Ekaunti ya Nyamira, anene korwa ase omochie o Keroka, nigo bono abonchoreria b'ensemo eyio banyare koba bakoboria abateneneri anene abagavana b'ekaunti ya Nyamira na Kisii banyare koba bakoendeka ng'a banyare koba bakorigia richibu erio rinyaranyare koba rikoreta obotoereru na gosiria okong'usanana naboigo omo naboigo gosiria Okong'usanana kwanyare koba okwenekigwa ase echiro eyio ase amatuko amatamba. Koreng'ana nabarabwo, nigo oboonchoreria bwabo bwa kera rituko bwanyare koba bogotuburanigwa chingaki bono batabwati omorembe. Aya nigo akorekana rituko ria rero magega ya ekeombe ekenene ki'abanyanyimbo goikerana ase echiro eyio. Naboigo emambia ya rero ase ekerenga gi'okwenekia buna kianyare koba gekoreta omorembe naboigo obotoereru Ase keria gekageire ng'a nigo chisegi chiranyare koba chigwateka korwa ase ensemo eyio chingaki chinde chionsi. Nigo egati ya abanyonchoreria banyara koba bakobekwa biara eng'ana, boigo abange bagenderete koba bakorototana bataramanya ekerenga ekenene. Naboigo nigo banyare koba bakoboria chiserekari echie chikaunti echi chionsi ibere chinyare koba chikobeka omoroberio omoikeranu bw'okorusia ebango gochia ase abonchoreria Ime y'echiiro eyio ya Keroka buna agotomanyia omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira, Polycarp Okara. Ndero mambia ime y'omochie o Keroka, abanyanyimbo abange nigo baikerana ase aya iga buna enchera eyemo y'okoreta obotoereru, naboigo ogoting'ia omorembe. Rero oko riarenge rituko ri'echiiro ase omochie oyo iga o Keroka. Etwachire bono mambia tore nomoichano twakumire ng'a ntwana korora eke. Abasigari ebare aiga goetania abanyabiasara. Baumisire abanyabiasara ba Keroka chinchera chinde chitari ndoru, na bono mambia chinsa echi chia bono iga iga iga, babwatire omonyabiasara oito, bamoemboire ne chinungu chiabo, na komobeka erandi roba ase esababu etakoreti ki? Etaiyo. Topley noyomo bw'abaonchoreri korwa ase ensemo echiga, oyio okwerera enchera bagendererete koba nobwoba. Rero naboka obotuko bware nanyora batumbete mpaka amaganda y'amasasi ase ebafu yane ngwesiberia. Abwo bono okora ng'a mbabwate enia embe gocha ase ase tore. Mbatebete ng'a ngotobwata bare ng'a ekero batobwatire nario eranyarekane bakore buna batagete iga iga. Onchiria abaiga boigo nigo bagenderere koba bakogekeria enchera bagenderere koba bagochogwa, egento koreng'ana amo nabarabwo baganire richibo korigigwa buna enchera eyemo y'ogokoora omochando oyo iga, erio obonchoreri gokoreka ase chinchera chingiya. Frederick Asiagi nomonyakerogo bw'abaonchoreria korwa ase echira eyeiga ya Keroka. Inche nabeire amatuko amange eye neserekari ya Kenya tore iga iga, Nanye korora ase eserekari ekoimokia chibunduki echake gochoga abanto ne chinguru. Naende amang'ana yogochoga abanto ne chinguru, ase Kenya nanye konyora nase nare abasigari ba National Government bagokora ki? Bakobetereria abanto gochoga. Nyore na abanto abwo bagochogwa bono mambia botaraki bono ng'ai barusia chibesa bagochogwa chinsa echi ne chinguru asibu, na ebinto binge bigokorwa bia robbery with violence etari buya. Kiara kire egento ngebwate amachiko aye. Abonchoreria abaiga boigo nigo bababwatanirie egati y'abanasiasa abwo bagende koba bagochongeria anene riororoche riga, erio riagende koba rikoenekigwa ase omochie oyo iga ase bono baganirie barayia abaiga kobeka chitobauti chiabo ensemo na korigia richibu rirakonye omwananchi kwegendereria. Omwemusi oito embande, otwamwanchete mono naende twamosigete twaroche ng'a nomonto omong'aini sana. Bono ere tiga epime, gisese iga are omong'aini komobua, okomominyokia mpaka orimere atotana komorora. Nyaribo, na na simba, mwaetwe chinguru chi'ogotenenera abananchi aba na komanya emechando yabo. Abasigari abaroo, korende eragia, egere eragia emanye ase egokora ki? Ase eteneine. Rero abasigari baonchokire, nabo bagochoga, nabo bagoto bagoeta chibunduki ase abanyabiasara ime, bono tosinywe ng'aki? Ichibu ki rigendererete? Magega yaye boigo nigo obotoereru bwanyara koba bokonekigwa chinsa chia mobaso, ase obonchori oboiga bwagenderere koba bogokorekana buya, naboigo echogo gokorekana. Egento koreng'ana amo nabonchorire korwa ase orobega rw'ecounty ya Nyamira bagenderere koba bagoteba ng'a keganeri gotambeigwa erio kwenekerigwa obotoereru chingaki bagokora obonchoreri bwabo. Bono rituko riaye nagokire, narorire ng'a abanto baminto ba Kisii barorire ng'a mbuya mono ase engencho y'okobwatia richiiko. Inche aro ndoche ere ense nentoereru ere ebiasara mbigendererete buna inche rero na expected gose ninyore nonye mia mbili ndachiere bwone lakini ndoche rero chibesa nchiakora ki? Rero nimbwate nonye na hamsini ngochiera bwone. Tiga abagaaka aba kiabete batano, esaidi eye na esaidi eye, bakwane amang'ana aya igoro ya keroka, abanyabiasara banyore omorembe, bakorere ebiasara biabo. Ntori gochia kobwana na okobwatwa, tokobwatwa tokorete ki? Simba, gaki etaya, otagwancha ochiche. Otokonye kero okeyerete oborabu, onye na egento eki toko tokorwanerera bosio abwo, ototebi nki kebwenerete tokore, onye tokobatigera tobatigere tong'anye gochichuni ward, tobeke nonye gochia ekerisiro igoro aaria echiro, toikaranse tokorere ebiasara ororo totige gochandeka. Abang'ina bachandekire, abanto bachandekire, abanyabiasara bachandekire, mpaka abang'ina bebwateranetie ba bagomichi kominyoka baakera nse, abande twarabogori toire nyagitari, nyagitari chioka echigomete, ng'ai togochia? Baminto simba toko. Ancha otokonye. Ginkoripota rigetaseni kiao bwanchete kia Ndizi TV koruga iga ase ensemo echiga chi'omochie o Keroka, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.